Yo la famille. Keza dôly. Asa faregninao. Oui. Zany ihany zegny nisy vaovao niany karaha fa hivaly zay résultat ny bac. Ah ouais. Le firy izy? Entre le 10 et le 15 août. Ya. Ki mila asiatsika koragna hely donc zany koa lasatsika. Atsika. Misy atsika. Bref, aloha raha jiaby zegny Albin misy raha tiako koragnesagna aminao koa. Ino zay? Mikasiky ro magnano affiche aby. Affiche petapetaka amin'ny lalagna be. Ya. Antegna mbala miasa aloha baka antegna ro fa magnano affiche amin'ny lalabe jiaby. I maro tsy mety azoko ani. Baka tsentsika mandeha, antegna mbala magnano préparation, affiche fa mipetrapetraka. Petsapetsaka tany jiaby. Ya. Pour partie gauche à droite. Gauche à droite. Mampiavatra marigny. Incroyable. Ty koa misy raha tsy azoko niko. Ouais, ino zay? Za zegny mahita amin'ny vavadin'ny baka io manino misy olo manjasa tiketiketin-ja amin'ny institut. Efa sûrement ro afaka tsika amin'iny. Tsy azoko mihitsy le publicité njo amin'iny. Anao tsy sûr be baka plus 1 ka plus 2. Raha io mipetsapetsaka tany jiaby. Incroyable mais. Anao tsy nagnatsiaka feky taminazy igny aty. Nakany tsatsarako feky zany ala teo fa tsatsarako direct. Tsy zegny foko Albin fa misy raha koa magagaza koa. Amindreo magnano merci mon Dieu na ike oui azonao zegny araiky merci mon Dieu par Facebook aby. Za mariny koa tsy mety compoche etc. Nefa raha io amizay tamin'ny centre d'examen atao zegny misy manafo araiky zegny. Izy zegny magnano merci mon Dieu fôtiny tatra sopapa koa. Zoma Zagnahary zay nafika. Zoma Zagnahary zay magnapanao amin'ny triche hoe merci mon Dieu volagninao anao nahita triche. Za koa tsy mety azoko feky aminazy io koa. Pero jirin'ny satana ndraiky any amin'ny domina amin'iny. Zagnahary zay nagnampy hoe nagnampy anao triche to. So anao anisany. Bref, na dia zegny Alvintsika koragna mikasiky résultat ny bac. Ya résultat ny bac. Karakory fandinianao résultat ny bac amity? Izy amity donc mety grave. Ah ouais. Satria za zay mahita olo agny tsy mivaky amin'ny résultat io. Tellement zegny izy hitanao hoe matoky tegna loatra hoe afaka tsy zahavany aby résultat. Est-ce que izy afaka sa tsy afaka? Zala frère, nay manao tsy nandeha za résultat. Za fa afaka niko mira zavako résultat zay vola datra fa. Ah ouais, marigny ndraiky raha volagninao zay fa kofa miboaka zay résultat tsy maintsy ahitagna roa misy olo koa zay torogna. Mira komikoropoka koa. Akorana zo koropoka. Zegny ane nikomba la yo e. Ah ouais. Fa misy sasany olo mitomagny. Tsetsika neta résultat fa mitomagny. Baka za mitomagny gati. Tsy mila mitomagny, mila courage ka. Courage gati. Anao mameko bizu. Na dia zegny koa Albin misy raha tegna magagaza koa. Kakory koa zy. Mikasiky mpianatra exemple boaka résultat zalahy lomay mari. Iny ndraiky koa mba tsy ompoko any araiky igny. Zoma agnatin'ny jery zay ilefa ma résultat io saka. Za koa ne tsy azoko e. Ro milomilomay tsy hainao mira nino. Fa ty koa misy raha mampagagaza ty. Ino zay? Hitanao tsy basy araiky nilomay teo igny. Ah ouais. Fa misy olo zegny avy 8h à 9h nefa tsisy raha hitany aby. Ah ouais. I tellement izy i tsy foeky. Fa i tsy mahita résultat. Zafady eto zany zay. Olo ngiaby ty. Oh! Salay mamilay. Dia zay ndraiky araiky voaposiposy mbala tsy hitako tsy gravy. Fa le raiky diso agnarana tsy hainao raha mampamekimeky mpiainana anany boka any. Mahita agnarana mitovy izy nefa nonon'olo presque mitovitovy mahita agnarana mitovitovy ninany iny fa amberan'izy koa. Nafika zao. Mesa, liter V koa misoratra io e. Mizava aloha ny Araiky diso anarana zay boka hitako mbala normal. Ah ouais. Fa ty misy raha tsy mety azo. Misy sasany andafa agny ohatra. Anao zay koa fa nafika mizabaka agnabo mandeha ambany. Boka motion très bien. Mandeha jusqu'à amin'ny passable. Ah ouais. Fa manino tsika Madagasikara eto tsy basy baka ambany mandeha agnabo. Tsy haiko hoe kamitsika Madagasikara eto zo Albin. Fa io tsy alan'olo hafa hafa io. Karakara misy résultat io. Asalaye, misy volako aminao zay mitondra stylo. Tsy hainao raha ataona amin'ny stylo tsy soratinao agnarana izy tsy afaka io soratinao koa.
Babel doc mety miasa amin'ny office de baka Incroyable mais vrai. Zomary ny Nico tsy basy stylo zay fo Ah ouais. satria zegny misy sasan'olona avany tsy anarany raha ndezavany Ah ouais. ya anaranan'olona biby tontontonony karaha igny Ka za megnatsiny ndraiky baka roa alvin fa azonao zay. Misy zay olo dérange koa azonao. Avy amin'ny Facebook ao. Ya. Agnaranaka zavy ka za megnatsiny izy. Nafka kuna li Abdallah. Lili serve de Lan do chakit ma fom. Asala. Nafka ko te veto tatot. Alve comedina. Nicolas Kesna. Egati. Uljab vlang nafka yo fumano. Ambesa. Ambesa baka. Zava tsara baka raha io. Hasala. Si hitagna arigny. No courage bro e. Tsy hita feky. Mbala misy ndraiky amin'ny taogno avy mon frère. Tsy haiko na correcteur sababu na raha nataony tagny tsy normaly. ya Fa misy olo zegny azonao zay alve. Izy bochiste. Tsara mipointy. Izy mipointy boche reto 1er janvier jusqu'à fin décembre. i Nefa izy boka ao tsy asa. Kursy ny tarina. mampalahelo anakay Tena mampalahelo anakay. Non. Non. Maintenant vous allez n'entendre toute l'année, tous les jours. fa misy raha mampagaga koa amin'ny dunia ty Ah ouais. misy olo tsy niantsa nefa afaka Naulumina tinafka. Mora donc baka tam. Fa ty ndraiky raha magaga zalve. Ah. Misy olo zegny izy volagninao afaka izy tsy mino. Asala. Ni boka ko resultat ngatie. Asa tsy mino. Aboakanao izy résultat izy tsy mino. Ka io agnaranao io. Io za tsy milovlo. Ino solution farany alve? Kayena fait donc président Oui, allô? zala grave misy koa ne sasany koa tsy haiko na magnafony getona raha hoe raha sasany zay tsy haiko na hoe badimany sasany aby igny zegny za mahita avy amin'ny baka ry avy amin'ny résultat rô eno hoe raha ataonjeo mampiala olo Sy basiny izy mampiala olo jiaby koa alve. Ya. Fa izy bala tsiariny koa résultat. zala Bref. igny koa zay raha hafahafa hitany amin'ny résultat ny baka igny Ke koa nareo mbala mahita raha hafahafa koa hitanareo agny. Ya. Ataovy amin'ny commentaire ambany. amin'ny commentaire ao ka nisy manafinao zay nangala baka tam'ty zay Mentionné mentionné koa izy tsao izy agnatina Ya. raiky amin'ny raha ty. atsika maratsy mbola maro tsy mahay Mety possible marigny ne raha zegny. angila koaty zegny Nicolas Cage Ambadiky nakato zay koa Alvin le comédien. Tsao hitanareo agny vidéo Ya. ty na amin'ny Nicolas Cage ao na amin'ny Alvin le comédien agny. Ke visiter page. Alvin le comédien Nicolas Cage. Cage Zafady kun. Zay boka misy question hely zegny zay mizaha. Naroy moa nafaka baka. Karaha na izy ndraiky. Tapa vidéo.